Kardom ili runing tikathar tini ada pabirta anton pen APSLC Klembang Phumati APSLC IT Cell Convener Moses Rong P Aphan BJP Klembang Agriculture Board Chairman Mohanty Solapen Bikrom Tokpi atum Moses Rong P ahem Ajo Chero Por Bhai ke Prachitima Por Malom Damsi Kateng Kheng Mate Keteng ke Chok Pusi Pini Deep Police Station along Lam Hoi ki Pidam Pusi Rajas Diso Lapen Arisang Ho atum pen Pherang ke Thengno Nang Pachinidu News Text Report, Carbino News. Thana long ke bang na kolam the bang la phelo atumi dik ding we apor Mohanty So Agriculture Board Chairman lapen ke Bikrom Tokbi alang ke Thomsuri BJP workers bulo alang itu nilitum APHLC IT Cell a convener Moses Rong Pia he maju baji cap Krisia Port da masi anam delo alang itu bang trok ni bang phone di do pubon ke dam bang hini ke ambahang cipung het hilira do pusipo ke hadak ban aci thok naing ke het si bang Moses phan ke ban pusi Moses pen nitum aphanang ci thanlo la posi nitum pili dak thana long ke bang ke FIR kup nangi PC bang lo Mohanty So phan nep nang po la pen ke Bikrom Tok bi la pen hala komatong mahang cipung het ni hilira do jat do pulo Police address on pulo la bange fere me khayang lo selang tum han deb nai pusi dak thana lo tum FIR phat nangi pi phansi bang lo lasi nilitum APHLC ke claim ma bang phu phat la ke non Moses Rong Pia phan chot pukali lo hukum sing teron phan da hem dam paksi chok thengdam lo la tani tum justice long le akang sai long le adun thu kursing ti bong phan da ajaga BJP tum dun si kidnap dam lo areng pasulo hala tum justice long le la penako adun thu Samson han se phanda areng pasulo lata justice long le gopiu lo kilong le ke bulote nilitu thana FIR le pidam ta nituma FIR ke nang deng ke diti la si pini la Moses Rong Pi aphan abang FIR dengi ma deng de ma nitum la si chonghong lo la si mo usi phanda pukang lo he kedam tangan dan nitum APHLC pen FIR nangi pi poke FIR register tediti la pen akali le sili tum hasa ko case nangka pe bondu thu la sin non bang nitum nang chong hong po bosi usi phan pugang lo la sin nang le tum nang register bijiman nang register pi pe ma la si kedam tangan dan nitum APHLC pen ke insam jin ben si party ka chari la pen insam jin ben si ra phan ke than je bong nang ne ji chok nang ne pulo la so teng tum ke than bom lo la sin nang li phan la penda Karbing Long administration atum phan nidi tum man gipi la pen aron bhan man gipi aposini tum ke insam jin bo kopi ma pulote suluk sodak atemon ke Karbiang bong la pen ke Karbiang Long alo pejap intung te pusini tum ke insamun jin pen si do bom APHLC pen bangke la si tum chedanon de chebongon de la si pini abang ke ni tum ta ning thelo FIR nang tum nang dengdon lo case registered po ke chok ki tu phan ne po pusi ning thelo pusi osi phan pukang lo lasi BJP atum nilitum APHLC phan kupi posi nang pang thagi la bangke akapre ke kalibon nei ga matha teng pulote je BJP atum Karbiang Long non BJP government ka chari bom tumlo Karbiang Long alo sangti arlong phulap lo jor lap lo hala so tangkanda state minister atum phan thonam lablo lapen ke khoros phangnu lablo alang le tuma hema rit chikimi lablo Karbiang Long tangkang tan pot elo lahai anda nitum APHLC IT Cell tum ke tokdun bom lo jongdun bom lo rada phan pachindi bom lo lahai aning ke kang aning ki pung ka chi chakon e position nang pang thek elo lai silo la pen ko dun thu bang ke sangtia long jor lap lo la pen jor mui lo no na ki jut si bang ke Karbiang Long department hong kep do lahai department hong ke ba tangkan da lang tum cho phang no lap lo rada phan lang imu de lo bill pi mu de lo sakuri claim tum han da dormaha salary pi uni de lo development account claim uni de lo
lahai tangkana pa phangno lablo chu lablo la sinona ki jutsi bang hako karbiang long along le lagi sia bigha pu news long la klang lo la si ambani adani tumhan ki pithuji lahai long le sia konon las bang ka ki jord hupo lahai ang denganda lahai ang denganda nilitum jongdun bom lo chok che ti la som ke chok che pusini tunge jongdun bom lo lahai kap pe klang are ra potma pusini tum non chema thada la penona ke jutsi bange tapat west karbiang long aduya hoyalam haladak aduya hoyalam ni tungke pu bom lo hada ke public tumle ke tonangji ka li da council pen council authority pen si haladak ahoya duelong ke ton ke langa tumhan bidam thip nahi dak civil tumke da ke claim da mune du da mune a jo nalo lasi la so a solution 1G peace 1G pulote aduya hoilong border protection bangke kaita pedu thip nahi pusi tu pubom lo ta council tumke lang pangkriwe lasi atumi dik ni bangke haladak enuna kar bifan ke apran endelo laso apran ke dam nang juge komal lo chokchi council tumsi chokchi lo CM tuliram rong hang si chokchi lo de tang te CM tuliram rong hang phale jongjete non team kar binglong BJP tum hale BJP government hale jongjete komal lo ki yong mahalo ki yong po nili tum ke opposition party lo ke chok along ke chok lo ke chok che long ke ni tum ke jongunang kok po lasu ke jong long antalang tum chi chakun e ute pina ding tu resign la mo de CM tuliram rong hang do bom po si CM ha punang kok lo pinap jang si komane mordi so si CM komane MLA kalang dorsing long hang ba komane nomolumin la CM bode hala phasi jong po ti chichak nun la solam mangke ke chok che che adminon nitum da ke thek the polo border nitum protection pi dekhe delo nitum permanent solution nitum claim theke delo pu chichak on charjuno kupi polo nilitum aphan nangapang theke tonglang tum border solution kan theke ma lagali mati lasi la bangke nilitum chichini lo APHLC aphan kai manang pang theke bangke lang tum ke claim ke chok che ason ke ong aposi nilitum ki puduno posi nilitum hanang pang theke lasi la bangsona pang theke bangke nilitum ta chichak ler velu la bangke APHLC tum ta chichak ler velu chichak dolo nilitum ha duk na ing hoi ong lo non la so BJP to nang ke chok nang ke theng hemarit na kidnap pendang lo ha police nang ka pene pendang lo nang ke pechok nang pa theng pendang lo nitum chichak dolo non bangke lasi ing to nun pusin li bangke chundiri lo CM tulero hong ta karbia khai phaching hon ulote karbia khai angbong ka chi chok ka chi theng a hem ke dam ka pa kidnap la so bangke alang tum bithang workers sa phanta che than po pusin li hin pe chuniri lo yo niri ot ekdom chuniri lo CM phan la bangke pang to nun athema lake ituma khai phan ke mission nang thekali election ke tum chedana democracy teng pen peacefully teng tum chedana lake itum right do ke election contest right do munit la pu ke che san ke chibung lage ka joka party da claim lo ta ka chi chok raji ke chi theng raji ke la ituma ke mission kali kasi pinir da khana ke bang na kok bang la hello je non mohon diso BJP agriculture board chairman la phande sarak nang pu la sona munit ke do si pini karbia khaya tum kaching thuri thek the la sona munit ke do pena posi pini karbia khaya tum akhe no nang ke klang ret la tum pensi ke he non uwe kimia tum han ke chok ke theng ka kidnap la tum pensi non ang thek ke peklang non ke wang ilang uwe mi tum han la tum pensi encourage ki people la sila bang ni tum chidon de ke me sena phan claim ke me sena phan jano bang an ke chok ke theng ka kidnap hala so bang encourage pinang ne aning pe thirang ne japon ne bang si chuni rang to silan hello bor thai so jutangate rangatom bestim ke long pot anisan chosi ningarong chipi ponrenti West Karbiang long rong khang MEC constituency ke parlo bor thai so mondhon timung a hemalong priya chiklone phai kri isi arni bor thai so jutangate rangatom anisan chosi ni chiparong renti non het jong indeng thongke braket ham habar kar birisonim surongaji rongkhang habara mai pen kibi ponalo bor thoi su jutanga terangatum tami chipate dun pen akong
anong e mate best team chipalong dunlo la sofi puthot priya chiklo ni phai khri isiarni kadukawi board hoisu jutanga terang abitung kidoan rong khang hawaramai atum pen rong aradatum chitong pet pen anisan churentilo la sojai me kepedo ponalong keje rong khang hawaramai kedo anatuma phantami board hoisu jutanga terang atum karbi pohoi pakpen archu ponlo lapen puthot keje rong khang hawaramai atum tame board hoisu jutanga terang maipu kongchunbang lapen bidisar tuma phan archu ponthu jai mekalong ko son pensi la anso se jutang ke pangtang ponthu ji pu alam the chingki chethan ponthu jai mekalong rong khang hawaramai amai pu ron dhiram kro kongchunbang chisong ingleng dihen rembang borsing teron sahem chunbang chandrasing teron tirikamamai kongchunbang arun terang rong khang lems vice chairman babu timu west karbi anglong chamber of commerce chairman on teron bortman member terang mutijar khonsing timu rongasar longbir teron borthoi so jutanga terang maifu biren timu kongchunbang rupon sing ronghang bidisar mondhon timu lapen kapre jutangka chenghona rarotum chitongdun borthoban priyanka balmiki Karbinglong news to kado nilitum rongkhang hawaramai pen dak borthoi so aterang tum bestim mate latum kongonong esiwan longlo kechengsi ditame nilitum ladak alang litum nang birta pen nilitum dak rongkhang hawaramai abitung pen wanglo labang so bitung pen wang pen dak ningarong lo kadu we nilitum dak alang litum bestim kelong pen ningi cheparong lapen kadu ka dak non borthoi so arada tum phan an alang litum chepa pen lapen nilitum dak rongkhang hawaramai long tum phan an tidame alang litum nang birta lapen tirkama maya tum phan an tidame alang litum nang birta ponlo nang birta pen nilitum dak wang pen isi alang litum phan kachoro alam thesi nili ningi po alang litum cepadu krup pen labang so ingdeng thongke braket hom hawar kar biri sonim so rongaje katalon ponalong alang litum kechengsi anong e matela kongonong e kewan bestim kelong ke lake joy ke gali panangalang litum kasike aja keding lapen alang litum kasike long kachepadu ga joy ni si alang litum labang so kongonong e ke kewan long mate bestim ke kewan long la si alang litum han nili ladak terang along mai pu lapen kongchun bang atum phan nili churopar piklo lapen an social lang litum ke bangji apor an sitame lasonak thaka chepaduk pen ke klem ke me ke dam ke me ajia phan nili hirjomi sitame hangpilo lasi nilitum rongkhang hawaramai pen ke alang litum phan churopar piklo lapen nilitum pini ladak la anesan mate chotamari esan ke cholong sitame nilitum kadu gabe akachoro lapen nilitum phananga hangapot abitung pen nilitum wangsi dak kadu gabe pini hirjomi ta me alang litum phan hangpidun Asunda kanali phanaka dangso nalo kongonong ikilong nanti je bosan so dang terang so kaprek mereka kita terang sampai kupalong ala tuman la kongonong kapacilong kapalong phanani na pisi alang ituman lam ewe penani hangkon lalo kongonong e mate bestim ka cepalong je phan joy ke kali lage aterang tinta bor inang po kabor iye dolo lapen alang litum tame kelong je farman phan ke alang litum mat hapon lo sitame pini ladak borthoi so terang atum kelong lok labang ke alang litum kemesen pen alang litum kasike ka chipi la pen ladak aning kiding la ka charli atum risoi jang atum mane klengdun klengtar potum ladak alang litum kasike apor ka chipi la pen alang litum ka chipadu ga joini alang tum kelong lo la pen la sondak thaksi aterang tin ladak terang krihini do busame aterang tin atum sitame la sondak thak chepaduk chepalak pen la son claim lo pulotang te alang litum sitame longji lati claim klepin pen pulote seke ke pin charli le pin pen ke long le lake aterang tin sitame labang chichini nang po tame pining kang krung kang sai kadu ka be tum pen nili hadak nili phan pen sitame alang litum nang charju pon pensi pini ladak non ingdeng thongke praget hom habar kar biri sonim so ronga jega talon long pen abangke claim pon lo dam pon lo lasi churo par pilo dak borthoi so terang tum lason ka chepaduk pen ka chepalong duna pot la pen terang tin tum ta oi frangke bangi sitame ka chepaduk nangji latum alang litum along charli dun pen mane la koson lo puji ho non dulunia tum punon second best tim sialang tum cepalong ponlo han lokro tum si third best tim cepalong ponlo sondak thaksi kelong le tum mane ke dam tanga por hutke mane atum sitame ate ranglong lo ha tiga lang cingbar tong hom ceret tong pula sonak taksi long lo he sitame hong krama tum sitame long lo sitame alang li tum nili pudam bangke lasok kachi sekia por hut
alang litum apor ke cipi pe posi pining bang kelong pon pedelo sitame ningduk nang lo ba te ning oi nang lo alang lituman sitame pining alang litum bang ke dak bestim ke bor thoi so terang atum si wan lo lapen nili hin pen ningarong piklo ningarong par pik khangyang lo alang litum lapen non dak anesan ke chuisname alang litum chodet kali nili mo pen la suhud nili terang nang humri long sitame ningje pon alang litum non lanon anesan cho farman phan sitame chithik lo lapen ke akko latum peari suarlo lapen supin so tum phan sitame peari ka chiri je phan sitame alang litum tangka poisa chirim pon chibi pon pusi thik pon pusi alang litum nang paklang dun jumo alang li mai phu hin pen lapen dak kongchon banga hin pen lapen dak di hin rim banga hin pen lati choropar piklo nili alang litum phan pansi nili lam theng toni ko lo pardon Radasai ki claim bang phu Alvin Teron amithanga khia dat pen rong ke barong physical lapen mental illness kiso ki do bang phu atma phan pangrum si se ki langdam ke pon Lason Sipuloni constituency along Radasai claim bang phu Alvin Teron alang li mithang ning ke mepen Puloni constituency alo rong ke parat ami karatuma phan bangso physical lapen mental illness kiso ke do bang phu atma phan pangrum ponsi kiso ke lang pon asai ke deng pon lasi Puloni constituency alo along lapuson kiso ke do langa tuma phan satame Alvin Teron along birta pilo pulote aki joy pen kiso ke langdam pon pu pusi pherang ke thingno nang pachini du lasi kumat ne lasona kiso du pulote 9365434276 a phone number along Puloni constituency alo araratum nang birta ignon pusi pachini bo lapen un an pen ke labang so kiso se ke langdam pen pajok dun pen cherap chitu dun pupusi birta nang pachini dun News text report Carbino News Silibang ke selalu terang orang ke ni tu ke la ni sama tak ni ta la sama nabi mar sikit long ke hana akleng bang ta jelut jelut ame dam tab dam tu angke la dakwa bang ta la som ciklu jon penate ciking ho ke ni tamra kasam ase itu tempat jo non en la pusa se ni tempat kang ho nang ka jinso mate nak humri sin non ni tempat kiso cilang dai to sin non kidan ni ji pur Amen than thala kiso long chum di sepo men ke akleng bang ke to stop bi ke non ala ni sepo dakwa bang ke baburam tok bi Ning duk kachipi mate kachiki modu nang thek pini hamren rong sopialong ing sam demsi do karlitang oriwal timung alang lia pran kidam nang jui ajok song lopen ratu an alang li phan kachiki modun mate ning duk kachipi du nang thek pini hamren rong sopialong tame ing sam demsi do News text report Carbino News Perabang ke labang so kangkir ke phage nitum karbilo chalia song ben putagalilo Karbiang long arat kaduk vi pensi labang so ke kangkir dun lo labang so kangkir pon nangkok alam the bang ke lasono je ele tum kiram tang tarik sirkep mate tumi dik labang so arni tapat along ele tum kaching hon timung sang ho alang li ele tum akhai nok bi pulo alang li apran dam nangkok lo ele tum achumang akhai tum pen asi ele tum halabang so amunit kachiwai nangkok mate timung asang ho kachiwai nangkok lage ele tum khai longri aphan alangli kachisong pena jok se alangli acham damnang koklo lasi alangli pini bangke alangli phan rong ke thonar ni lo lasi eletum karbiang long arat do an sutame alangli hemle nang palen e pustame eletuma hem pena dukan pen pustame alangli phan isi ningdu kachipak langdun labang so aphan si eletum kaduk ove sutame labang so kangkir bangke ning si thing si pen eletum karbiang long arat party dhorom song chipu pin pen labang so dim long bangke kangkir pon bangke dengpon Langhin constituency ke parlo poisa intia rong maker babu tokbi supo Ronaldo tokbi Assam police along vorenga hoy chepalong dun jesemet nona por vorenga hoy ke long sungkru lasonsi pai ni phai kreisi Assam Sarkar pen pangdak pon Assam police constable ke dam tanganing kan khaliang hoy new recruitment paklang pon si pinian satlangang thek pipondo laso along pinangan uwi kimiatum warsai chu endon pen poisa intia rong maker babu tok bi lapen om puteron pi
asopo adakwa Ronaldo tokbi raikom saiki mati Assam Police Constable Yubiang hoi chepalong dunsi pini mesen meyat pen chepalong dundu alang lilabang sosai juyok dun det pen sat lang thek klang kliang ko setame kaprek business setame klempon bo broiler lapen lang ok hai hui setame chujor bom puta pherang ke thengnu nang pachini du lapen Karbiang long digital news forum pholoni aro atum pen setame man kidu karbi po pen archodam lapen lang hin ke cs aro pen setame a hem an palidam pen Ronaldo aphan archopo pholoni pen aro ningti kathar Karbiang long news Kadam kadu beta social media kote tumdan stame ini dak nili hanang ke humri pat chorola kadu be phanta nili men ke thari Ronaldo tok bi ni ke charli ke dak rong emi school pen satlang nyal ke pan chari la pen high school ke samilang su si chari la class 10 ane la pen high secondary ba dok moka si chari la pen college ba e thanglobe college si chari la li pining si graduate lang la pen ase pin la lo alama ke pini Assam Police Reserve Bank poin lo neli kipidun aningkan mai 3 years 4 years ne dolo once tame hola sa lam yang ke return long unedet titik la pen physical by mission po return long bang sab so unit chat titik big chat titik ase pining abang ke nili asap so chebori chat asan lo na pen pining ka asap so result mission asan si chetek long lo na pen kaduga be coating jila tum sitami nilisan bori pon po se ning thela la pen nilita kedole la pen keplang o kali nili duko la pen nili sai kasan lo asap so business si chokrem dokan panon asa khan ok lang ok boiler olasan si chojorjo pen ana matura dak pen pini kasan lo Assam Police long reserve bank ke asap mission pensi long dun lo nasi kadu be cutting jilo tum sitame pen ovi kimi atum duan pasitame nilisan bor ipon pu pasi iprang ke bang je phan sitame nilihin pen tuning rilo pen nan belo nili lam thita akire ke sidolang nangli ke charlie tek hab di hex pen non kwan choro ola nili phan bihek pen nangalana nai pathi la pen recording jira teman stame nang support o nipuni pai temta nang support o kichari akrong panan ajada sai claim ajad asai kam basitame nang support dun o la pen non nili la Assam Police long interview pidunta nang support o family temta la pen nini nelok anke nipo nipai ni ik ni bong nini teman stame nang support dun o la bangke la pen ni limit thang ta ining ki hang lo he la pen nilit nangi rong amen la pen nangi ko nangi bai amen kan nili rong amen ke poisenti samilang so poisenti pen nili po men ke babu tok bi pu la pen nili pai men bang e amputeron pi nangi la so putha ke chipalong nun phan ningkan ko am ken lo ke bori pon ni ningkan pli ni dolo nili practice angken anikan lo pidon ke la pen kamandulong sitame nili pidon lo bansta kamandulong bang ke nili physical bang asap so amat komchet amat disqualified der lo la pen Assam Police long bang ke asap so puloyo nama tu dak pen nanti non la itu administrative made defense anak non telong la so satlang kupia satlang nanti la so satlang ke tok dan ke cepalong amen kan satlang ane kupia exam ben neli UB ta AB Assam Police AB mane ambulance anat sini lipidon lo
Nili kipidun kejok dun fight time ni dolo lapen ni SSC long ta patahini ne pidun lo lapen BSF long ta pidun lo lapen CRPF long pidun lo bans tami hoda ke exam tafu upo ni detiti bans tami asan lo asam polis lo taf hoy bans tami daka sabso cepaduk chat aja ni pini ni sabso nili exam pidun center ke ini ke nili interview pidun center ke like Assam Oil Refinery Guwahati lang si pidun nomati tahun bang hedi Guwahati dam uidet po chini uidet lah ni physical pidun ke Siloni lang si pidun lang 33 battalion ni 33 third battalion lang ni pini daksi pidun lang Siloni lang KSA sarthi rong hang pen sitame karlitang orivel timu adaya wipin pen apran kidam nanga jok ningkang samse chipekla West Caribbean lo kolonga ahi thielo priya chikloni phai khri siarni kolonga arat lapen KSA sarthi rong hang atum karlitang orivel timu adaya wipin pen apran kidam nanga jok ningkang samse alamthi chipeklang po border alam ki laki arjiting klui pensi do bomlo Lason taksi priya chikloni phai sir ke pani setame sok ke rora por pura Meghalaya khasiya tum wang pet pen nang tu pak pen nitini nang tinang pu pen sok ke cherot ponji aphan bor ilo setame karbiara tum setame agreement ka chetok ateng pen kali data jok ji songdun nang koklo bangso me thangalong le ka cherai komji aphan pura tapat ara tum tame thur pak pen ji songdun do Laso ka song bom ahot ko pai ke lang no ajo karlitang oriwal timu addi malomat apran dam nang juilo karlitang oriwal timu apran ke dam nang juya jo kadok kawe Caribbean no ara tum tame ningkang samse chipiklang lo lapen justice long nang chipusi lamthi chipiklang rentilo Lason taksi KSA sarthi rong hang atuma hin pen satami ningkang samse chipiklang don lo lapen prap jin pen border alam ki kipejut ponji aphan Assam sarkar lapen KAC kachari atuma phan kachuningri pidopol borthoben Priyanka Balmiki Caribbean Long News aprangsi itong karbilo charlia song mate da kolonga rat tumpen la si ningjing tung ile tum along pini Oriel timung langli ke isi khainok bepu sin tum phoklo apen nili media theng dolam theja je prang il tum la poso timung a family doan a phan same alang li tum phan arnam hirjume hang pilo je la son ke sung monon thi chetong de je phan la pen kar biarat doan same la son ke sung chetong de phan empu a hirjume hang pilo ka do ka phan same apen alang li Oriel timung phan same sining ang song along chomi phangmi ke parap tun je phan se kharjong chejir pa do no phan sin tum ke cheng si ke anam ke tum hang pilo asame pet la ke patumi dik 9 October 2025 sila bangso incident sa bangke tapat mati nijang Caribbean long lapulo sela dak la khasi itu Meghalaya pen ke bang khasi itu miscreant busi bupo pada pang tek jini ne tu mansi bang sinang attack lo bala tum hansi so ke tek ajok itum Oriel timung bangke laso long le phelang Caribbean long along le phelang lapen alang li aching hon pigajok labang so lang atumon labang so mi aching hon ajok si alang li bangke afran char mudet ansi labang so Caribbean long ang pun kerai pansi alang libang fan cipinang kok silabang so apthak ko ningdug lo silabang so a case bangane sita hai sita me ICU bangke 1951 aning kan pensi ICU bangke hasu pensi land demarcation bangke halasut pilo polotangte halasut ke Meghalaya ta state avelang ade 1951 aning kan Caribbean long upon Mekir Hills nangki pige halasuge TAD Hasut bangke pilot TAD travel area department atu mensi etum long le phelang bangke etum mana ke thak si Meghalaya sortala bang chini max keme si laso phin Meghalaya ke non het le pudam na mela 1972 ning kan si Meghalaya phan ke ahoya dui ke thak matela pen state ke thak
asu da bangke kupilo pulo tangte laso adu ya hoi pen 1951 ke litum Karbi Anglong mate asu ke Mikir Hills pusi pu asu nang thak de rapita nona bangke itum halaso nangke thak adam pen halaso 1951 asu census ateng langdam pulo tangte asu census ke itum dak non la tapat long chot kali itum hat sai sema ansi itum Karbi Anglong mate Mikir Hill borders pusi halaso 1951 bangke land demarcation pu aso chordak thangjang tapinia bangke kopi kosona or langno lone itum bangke dak emethang hem hong tu long si itum Karbi phan pranang kan mut bangke ningduk pi ateala so the pen Karbi Anglong autonomous council phan jakong nang piloke land la pen the forest la pen resources or muke Karbi Anglong ke chikip tip aja kong dulu tapi ni ani kopi koson perane la sona ake sungo je tong nang bange ningduk pi khangjang lu asinil tu Karbi khayarat la bangke jongdak lo je la bangsu kitiata asama government tu matha thai mane je give and take a policy a join si la pu bangta law enforcement tu mata pine ka defense zoning dim defense zone dat matha mimi ate patumi dik incidents son ke manghu meme ate il tumbang ke dak BOP do Assam battalions do laso board laso battalions na akem nang pardet si halbang so ahidi nang liji so latum ke pelo megjang clip ma si totally la ke law and order na failures la pen administrative atum ta failures a join si ani si el tumbang ke etuma korte ate etuma nok bepo apa avepin apuna bepin pen alang lia pran nang ko totally si administrative failures and law and authority tum failures la pen nilu tum batumi kita ada tapat arong supi kita long pen adha resource ke long bangke ningduk meme de ilitum Assam police atum ke Assam along ri Assam amuni tum masina protegi ma poe kali Kusiala tum pen reports ke long ateng protang te Assam police atum si Meghalaya matela khasis atum afan ke protect dun bangke ningduk piglo asi we totally condemn that Assam police Pulatang de people of the Assam police atum itu manangkai raiji atum si Meghalaya asoraphan khasis atum han raidun rong lasi Himonto Biswa Sarma jongsi give and take policy mat happen Karbi Anglong along leke like 6 sidul along leknya happen lagan itum constitution itum tongge bunai gali Karbi khai tong bunai gali aso constitution ke 1951 aning kan pen itum aphan land laban forest laban resources aja kongnang pide rapi lagan itum 6 sidul bina itum kalang dai itum Assam arlo sido thai san itum ke 6 sidul arlo sido pot ke itum ke long le phelang ke itum ke pide ke Karbi arat pide lapan kitiata ke bang jilanga chedon dun dekhe Assam sarkar tumlong si pingtung pik Meghalaya pan give and take PG perte itum pudun thai be sonvet sa 6 sidul arlo along leke kitiata ek NGP nong le kaprek non 6 schedule area along le pitan itum pudun thai be sa 6 schedule area along leke itum kitiata Karbi Anglong arlo along leke in 1 inch tan itum pidekhe asi labang so ahongjai la so media pen pachini kang tung ke Karbi Autonomous Council honorable CM sir phantame nangli kaike ta ningjeber alam the je Meghalaya phan 1 inchi ta longle pithek the polam ke sila nangli lam ke kaike ta kabdu kabeta chini nangli ke asila chak lo potang te karpita karkli kli potsi ningke do la pen Karbi arat nangli phaning ke do la sila bangso problem sa bang tong sekot pen permanent solution ke wanje aphan si Karbi arat pan chong hongding lo jong si wan thekeret polotang te Karbi nang thurpo hala so ki thur arni bangke komani bangke aprandam ji komani bangke hospitalized simanji has se adai ke Karbi arat tum tong adai kali lake Karbi Autonomous Council lapen lake Assam sarkar tum se adai busi itum Karbi lo charle song mane Karbi arat pen ke jongdam dako